وأنفقوا, Ṛebbi di Lqur'an, surat Lḥadid, laya tis 7, yenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Am akken ad d-iqqar: ḥadret ad s-tinim adrim-agi nesɛa nneɣ weḥd-neɣ. La, la. D Ṛebbi i k-t-id-yefkan, ad k-iqqar ṣerref. Ur ttɣimi ara i laẓ, ama f yiman-ik, f twacult-ik, f lǧiran-ik, f udrum-ik, f imeɣban, f leǧwameɛ. Xdem acu txedmeḍ, lluzinat, sbiṭrat, k-iɛin Ṛebbi. Walakin anfiq. Ẓer belli cci-agi ad t-id-teǧǧeḍ yiwen wass. Qqaren-ak s teqbaylit: a Ṛebbi, efk-aɣ imassen, lerẓaq, telliḍ-aɣ ifassen. Xaṭer ma yiwen yesɛa lerẓaq ixdem akka, d amecḥaḥ, ur issenfeɛ la netta wala wiyaḍ. Lidalik ثقافة. والله هو المالك الأصلي للمال ابتداء وأثناء وانتهاء. بدليل أنه lxir-agi akk ad yuɣal i netta. Ama d tamazirt n wadda, ama d tamazirt ufella, ad yerḥem Ṛebbi aqbayli s-yennan zik, iqqar-as: tamurt tettbeddil imawlan. Tlata imeslayen. Nnan-d kullec. Tamurt tettbeddil imawlan. Yiwet n tmurt, 1920, ikseb-itt yiwen. 1940, ikseb-itt wayeḍ. 1970, ikseb-itt wayeḍ. 2019, kesben-tt wiyaḍ. Ṣafi, tettbeddil imawlan. Wa tuɣal alma d bab-is. Ṛebbi d-yenna di Lqur'an: ولله ميراث السماوات والأرض. Kullec n Ṛebbi ad yuɣal i Ṛebbi. Ccix Muḥend, yerḍu Ṛebbi fell-as, yiwwas ufan-d sin nnuɣen f akal, f talast akka, nnuɣen, ṣṣeḥ. Dɣa yenna-yasen: ttnaɣen medden ɣef tmurt. Ur iẓri ḥedd wi tt-ilan. I nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Sidi Ɛli, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, yenna-d: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة فجأة والقبر صندوق العمل. Aẓekka d aṣenduq n lxedma.